Chuma cha dziko lino mukuona kuti chikuyenda bwanji Your Excellency? Sizikuyenda pali mavuto sopano anthu akufuna kuti tizinama. Ukati usaname ndi kumakutukwana. Ine ndilolere banja nditukwana anthu. Sizikuyenda. Amenewo anali mawu awolemekezeka Mayi Joyce Banda omwe anakhalapo mtsogoleri wa dziko lino mu chaka cha 2012 mpaka na 2014 kuyankha funso kuchokera kwa Leah Malekano wa Zodiac kuti ayi kuti Your Excellency chuma cha dziko lino mukuchiona bwanji. Ndipo kuyankha funsolo Mayi Joyce Banda nakuti ayi anthu afuna kuti ifeyo tidzinama ukana chilungamo ndi azikutukwana ndi bwanji ineyo nditukwanidwe koma ndinene chilungamo kuti ayi chuma cha dziko la Malawi sichikuyenda bwino. Ndikhale modzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti funso limene lili Mayi Joyce Banda analiyankha mwantundu wanji kuti mavuto athu kuno ku Malawi azachuma akuyenda bwanji ndipo kuti takonza mavuto amene wawa tingapange chani ngati dziko. Ndikhale modzi pompano pa Nyasa Voice Box kuti timvetsetse kuti funso limene Mayi Joyce Banda analiyankha bwanji. Chuma cha dziko lino mukuona kuti chikuyenda bwanji Your Excellency? Sizikuyenda pali mavuto sopano anthu akufuna kuti tizinama. Ukati usaname ndi kumakutukwana. Ine ndilolere banja nditukwana anthu. Sizikuyenda. Sizikuyenda chifukwa chakuti nanga sitonse tikuona. Chibadwire chathu nanga kwa chainamba yafika paka $5,000 imodzi sizinachitikepo. Zinthu zinamba zakwera katatu pa siku sizinachitikepo. Ine mene ndinkalowa shuga atakwera pakali pa 1,000 nasitsa paka na shuga uja natsika zimathekaso. Ndipo apa tilipa tikuza kuchokapo. Ndinanena kwina kwake kuti it's not even rocket science. Zikoza kutheka izizi. Ndiye mukandifunsa kuti chuma chikuyenda bwanji. Chuma chivuto limene lalikulu limene limachitika pa dziko kuti pafike pokaka chonchi anthu azidandaula azivutika including you and I. Ndilonena kuti ndalama zakunja ziyenera kubwera zambiri. We must find ways as a nation to get forex. Chuma chakunja chija chikabwera chimabwera munjira zingapo koma china ndi chakuti nokha mukulima mukuchita produce mukuchita export ndalama zikubwera. Ndiye chimabwera china chokugawirani anthu makobiti. Ndiye ndingonena kuti ine kapena ndinachita mwayi kuti pamene ndinalowa ndinatakataka kupeza zimenezo zobwera zopasidwa ndi anthu komanso zathu zopanga vodya uranium ndi zina zimene tingatuluse kunja kubweretsa ndalama. 1. Number 2, chimene chikuchitisa kuti tikhale pa mavuto ngati awawa ndi chakuti ndalama zija zikabwera ine ndikuona ngati zikubwera zochepa because we could produce more. Ine ndimachita export sabola. Pakali panopo order imene ndimakhala nayo ngakhale chaka chatha inali 80 containers koma tinatumiza 10. Why? Sabola uja sakulimidwa okwanira. Sabola ndiye crop imodzi yosavuta kulipira, yosavuta. Koma anthu aja kulima, koma anthu aja kulima. For some reason sindikuziwa ineyo maganizo anga ndikuganiza kuti support yochokera kuboma ngati extension services to identify it as a crop imene ingalemerese anthu. Chifukwa 1 kilo timapereka 7,000. Mundiuze crop ina imene muno Malawi timagula 7,000. Koma even with that price osaoneka be sabola uja ukwanira. Ndiye kuti ndalama zija zikapita sabola uja kapita kunja ndiye kuti kukubwera forex. Ndiye forex si kubwera yokwanira ma export athu ndi ochepa. Ma export aja sikuti ndi ochepa kuti tili ndi soka sizingateke. Hayi nditu. That's why I'm saying it's not rocket science. Just increase our exports, forex will come. Number 1. Number 2, ndi zotigawira anthu. Zotigawira anthu zichepa chifukwa chakuti mayiko akunja adula kuti ayiso pano sitizigawanso ndalama ifeyo zipanga nokha. Koma ziko ili President Bingu wa Mutharika, may his soul rest in peace, ananena kuti Malawi is not poor. It is the people that are poor. And indeed, chifukwa ife akuti the rutile we have pasipa kuno kulilongwe kukasiya are the highest deposits in the world. Why should we be poor? Ifeyo anthu ena maneno kuti blunt half of it is sitting on iron ore.
ifeti ndi marubies, ifeti ndi gold. Siku lina Dr. Kalinde kafa anabwera ndili ku nyumbako. I think it's a year and a half ago. Packet ya gold. Akwasitenga kuti ali kumusiku kumachenga konkuno. Ndakubweresera kuti mukaonesa president what we have. Ndinabwera nazo. So all I'm trying to say is that if we were able to export more, we would get more forex. Number 2, vuto la chiwiri ndilonena kuti sopano zija ndalama zija zikapezeka kuzidya kwache sizimafunika kuti zizidibwa ngati masuku ya. You must control expenditure, get more and control expenditure, then ndiye zimabalansana bwinobwino apa. Koma kungoti zikabwera nazoni. There's no austerity measures so kuti anthu nkuziona kuti apopo ndiye kuti zikusevedwa ndalama apopo. Mene ninapanga ine nangonena kuti minister aliyense basi mabenzi onse bwezana. Ndiye onse anabweza mabenzi. Kale tuti makaife ni magalimoto awiri. Ya mwamba ni Mercedes Benz. Ya mwamba ni Mercedes Benz. Ndi nanguti tonse tibweze magalimoto. Ndipo ine nadula salary yanga 30% kuti achose azipereka kumakoha. Every Malawian kuguziwa maka officials abo makuzo kuti mene tafikira apa mene zavutira apa tichite sacrifice yoti achite encourage as Malawi kuti awosa akuchita chani akuchita control ndiye kuti ndalamazi zikusungika. Number 3, inflation yatu ikukwera out of control. Nayo kwacha ikuchita depreciate out of control. Koma chachikulu kwambiri when in a country like this chakudya pakomo self sufficiency ndimene imapangisa kuti chuma chicha chioneke kuti inflation ikusinda. Koma anthu ambiri akugona ninjala pano. People don't have food. There is no way you are going to get 100,000 tumbala chimangalire 110,000. Some imeneyo nde ineyo ikundivuta kumvesesa. It's not balancing out. It is for that reason because people now have no money, have no food. Ndiye inuyo muli ndi chimanga chogulisa. Ndiye ine sindi kugula because I can't buy. Ndiye kuti inuyo simukagula sopo kwa ujali ndi hoka. Ndiye kuti ujali ndi hoka sakagula ujeni. You see what I'm saying? So there's no money is not circulating because money is not there. It's not enough. There are no austerity measures and there is not enough forex coming into the country. Ndalama zakunja sizikula zokwanira. Kuti tiyambe kunena economics yeni ndiye timazunguza Malawi. Malawi sakutimva tifoti kunena chizungu cha mabuku. Koma kumanena mene ndikunenera pamo ndiye kuti Malawi akumva vuto lakula kwambiri. Thumba la fetereza lili 110. Pamene sakutira fetereza pakumo palibe chakudya. Pamene pakumo palibe chakudya chuma chuma chikusika. Chifukwa anthu akungochita concentrate on survival. Your Excellency,